Iawn, Freya ac Eli fan hyn o gŵr Ysgol y Dderi. Chi ym mlwyddyn 5 yn chi, felly siwt brofiad oedd e cael cynrychioli rhanbarth Ceredigion a yr ysgol ar lefel cenedlaethol? Mae fe'n camp arbennig I ni. Roedd ni mor gyffroes. Achos oedd rhaid I mynd i'r Steddfod gylch ar y Steddfod sir I cyrraedd y lefel hon. Felly, os na rhyw atgof yn aros yn y cof wrth I chi ymarfer ar gyfer y côr yma? Wel, rwy'n cofio pan oedd Miss Jones yn dysgu ni I wneud A's ni'n properly, achos oedd ni canu fel brain oedd hi'n gweud. Felly, siwt I chi'n canu'ch A's chi de? Chi'n swno I gael llawer o hwyl yn y gymarferion gyda Miss Jones, yndych chi? Ydyn. Felly, pob lwc I chi, ganoch chi'n dda iawn, felly pob lwc a welwn ni canlyniad nes ymlaen. Diolch.